negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente perdidamente se enamoró. El trabajo teatral es un juego en serio entre colaboradores. En este caso, con el artista plástico Antonio Martorell y yo, comenzamos a trabajar con el texto de Ana Lidia Vega de Otra maldad de Pateco. Encontramos en nuestro camino el equipo de los teatreros ambulantes. Con ellos generamos las imágenes teatrales del cuento. Ahora se une a nosotros el compañero cineasta Emilio Rodríguez y hace posible esta versión para televisión. Los teatreros ambulantes del Colegio Universitario de Calley les presentamos el cuento de Ana Lidia Vega, Otra maldad de ¡Pateco! Los Montero eran dueños de un próspero ingenio azucarero. 25 esclavos negros se estostuzaban de sol a sol para cebar la panza y el bolsillo a la familia. La casona de los Montero se alzaba cada vez más alta, blanca y orgullosa por encima de las guajanas. Pateco Pata de Cabro, siempre travieso y burlón, quiso jugarle una broma gorda a los Montero y con el sí de los dioses africanos metió la pezuña delantera en tinta china, se la espolvoreó con harina de trigo y cantó desentonado. Tranco y saco, saco y tranco, blanco y negro, negro y blanco. ¡Sáquenme este monstruo de aquí! Berreó doña Amalia Montero, palideciendo al ver lo que tras 9 meses de malestares pataleaba alegremente a su lado. Y se puso más blanca que Blancanieves cuando la comadrona le aseguró que se trataba nada menos que de su legítimo y tan esperado primogénito, el cual, por una de esas trampas de la vida, había nacido con el cuerpo blanco y la cabeza negra. De más está decir que la infeliz madre no quiso creerlo. ¿Qué tenía que ver esta bestia bicolor con sus hinchísimas carnes, rubias melechas y azul, sangre azul heredada de Castilla la Vieja? ¿Qué dirían las encopetadas damas y los distinguidos caballeros criollos en el bautizo del exotiquísimo recién nacido? La obesa rata de la duda roía incansable el corazón de don Felipe Montero. Una noche lluviosa dijo a Cristóbal, uno de sus esclavos, que se llevara a la comprometedora criatura y la dejara abandonada en el monte, a la merced de los elementos. Comando, a soñaña, comando, yongolo. A comando, a soñaña, comando, yongolo. Ñaña, comando, buenizo, bo, buenori, sa, sa, sa. Pero Cristóbal, como suele suceder en estos casos, se apiadó del niño y le salvó la vida, dejándolo al cuidado de una curandera nombrada Mama Ochú. Mama Ochú vivía en una humilde casita a orillas del Río de la Plata. Allí se ocupó del crío, lo amamantó y lo vistió como pudo dentro de su pobreza. Tan pronto tuvo el niño capacidad, le dijo su guardiana: José Clemente te llamarás, y de esta casa no saldrás sin mi permiso. Afuera anda suelto el mal. José Clemente te llamarás, y de esta casa no saldrás sin mi permiso.
Afuera anda suelto el mal. Encerrado en la casucha, ignorante del mundo, José Clemente veía pasar los días sin distinguirlos de las noches. Los cuentos que le hacía Mama Ochú, cuentos de Pateco, Calconte y la Gran Bestia, de Juan Calalú y la Princesa Moribibí, eran su única distracción. Pero ya al niño le habían crecido tanto la curiosidad y la sed de vida que un día le dijo con mucho respeto a la vieja curandera: ¿Por qué yo soy blanco y tú negra, Mama Ochú? Del susto, Mama Ochú se persignó 3 veces y una al revés. En la casa no había espejos y el niño, que solo miraba su cuerpo y nunca su cabeza, juraba por su blancura total. Mama Ochú no supo cómo decirle la verdad y para no causarle pena, soltó. Porque así lo dispuso el Señor Todopoderoso, Chango. El niño pareció conformarse con la explicación. ¡O se hizo! Mama Ochú andaba creída que el temporal había pasado, cuando de pronto dio un revirón. Mama Ochú, ¿de qué color son mis ojos? Azulitos como el río. Mintió la pobre vieja pidiéndole perdón a Chango por semejante sacrilegio. ¿Y mi pelo, Mama Ochú? Amarillito como el sol. Entonces fue que a José Clemente le entraron verdaderos deseos de conocer el río, de saber el sol y de contemplarse la cabeza. Pero su guardiana les recordaba que el mal andaba suelto por los campos y el pobrecito siguió fermentando fantasías en su alambique de sueños clandestinos. Siguieron galopando los años. José Clemente era un muchacho alto y fuerte y su curiosidad se había estirado con él. Un día que Mama Ochú andaba por ahí buscando leña para el fogón, una sospechosísima ráfaga de viento abrió de sopetón la ventana y nacieron el mundo, el río y el sol. Y algo más, porque en aquel preciso instante acertó a pasar por allí, como por casualidad, una joven esclava de belleza bruja que hubiera hecho reventar de celos a Tembandumba de la Quimbamba. A bañarse en el río venía. Ya iba a quitarse la saya y el camisón cuando José Clemente, quien se había quedado lelo mirándola, le preguntó sin malicia: ¿Eres tú la princesa Moribibí? Al ver aquella cabeza negra sobre aquel cuerpo blanco retratado en la ventana, María Lao, pues tal era la gracia de la belleza, se asustó tanto que echó a correr pensando haberse topado con el mismísimo Pateco o algo aún peor. Sin vacilar, José Clemente brincó ventana abajo y la persiguió un tramo, pero más ligera que una chiringa de marzo. La muchacha desapareció. Enamorado, luego triste, José Clemente se echó a llorar junto al río. Así fue como pudo verse por primera vez. Así también él supo que no tenía ni los ojos azules ni el pelo amarillo, y lloró aún más amargamente. Tanto lloró y tan seguido que hubo creciente en el río. Las aguas se agitaron en remolino inesperado y de entre ellas surgió emborujado en una ola de fuego el negro grandote y fuerte que es... con su pañuelo rojo en la cabeza y su machete luminoso a la cintura. No llores.
José Clemente, dijo el aparecido con voz de cañón. El muchacho cayó en 4 patas. Mama Ochú le había enseñado a respetar a los mayores y a las divinidades. No se atrevía ni a despegar la cabeza del suelo. Ogún, no le complacen las lágrimas. Tronó nuevamente la visión. Deja de llorar. Ay, papá Ogún, mírame, qué desdichado soy. Ayúdame a encontrar a la princesa Moreviví. Dios soltó una carcajada que puso a temblar la cordillera central. Esta no es tierra de princesa. Dijo con la barriga hinchada de la risa. Entonces, por lo menos devuélveme mi color. Dijo el muchacho, un poco abochornado ante la burla de Ogún. El dios se puso serio y enseguida repicó, como cuero bien tendido. Entre los tuyos está tu color. Cuando seas uno, ya no serás dos. Y tendiéndole su machete, se esfumó por donde mismo había venido. Pensativo quedó José Clemente. ¿Qué había querido decir Ogún? Entre los tuyos está tu color. Cuando seas uno, ya no serás dos. Mama Ochú le había dicho que los dioses hablaban en jeringonza. José Clemente se levantó y echó a andar por el campo. No sabía qué hacer ni a dónde ir. Mientras vagaba entre las hojas y los bejucos, cayó la noche. Los mócaros lo miraban con sorpresa desde los palos de mango. Los murciélagos los rozaban a su paso ciego. De repente, una claridad rojiza le cegó los ojos. un olor a caña quemada tomó por sorpresa el aire. Ante la mirada huraña de José Clemente, se abría como lago de fuego la pieza de caña incendiada. Las llamas lamían golosas el cielo oscuro. Unos aullidos desgarradores se oyeron a lo lejos. José Clemente rompió a correr hacia ellos luchando con el humo. Al llegar al lugar de donde parecían provenir, vio la gran casona blanca devorada por el fuego. Por una de las ventanas, 2 pares de brazos blancos se agitaban como abanicos salvajes. Los gritos de auxilio ensordecían. Al mismo tiempo, otros quejidos hirieron los oídos del joven. Llegaban medio ahogados desde un miserable barracón encendido. La indecisión se le ñangotó al frente, como una lavandera malhumorada. Ayudar primero a los habitantes de la casona blanca. Ayudar primero a los del barracón. La cosa estaba más difícil que montarle arena. Mama Ochú siempre decía: Hacer el bien sin mirar a quién. Solo que ahora había 2 quienes para no mirar. José Clemente cerró los ojos, juntó los dedos y llamó con toda su energía a Papá Ogún. Pero el crujir socarrón del fuego silenció la invocación. De ambas partes venían cada vez más desesperados los socorros y las lamentaciones. Como movido por una fuerza superior, José Clemente se dirigió primero al barracón. Allí, hombres y mujeres presos golpeaban las tablas con sus manos llenas de cicatrices. Allí también María Lao alaba bravamente los grilletes de su padre para buscar salida. Un solo golpe del machete de Ogún trituró las cadenas y puso como expropio a todo el mundo en libertad.
Enfrentando las llamas, emprendieron todos veloz carrera hacia la oscuridad. La gran casona blanca ardía como inmenso anafre en la noche. Con el grupo de alegres libertos siguiéndole los pasos, José Clemente volvió a perderse en la maleza. Al amanecer y sin proponérselo, se vio de vuelta frente a la casita de Mama Ochú. Allí, la buena vieja aguardaba a su protegido, invocando junto al río a Changó, Orula o Bataraya, cuanta divinidad se le antojó. Mas, ¿cuál no sería su sorpresa al ver aparecer al joven, machete en mano, seguido de su gente, con el cuerpo tan negro como la cabeza y una sonrisa cimarrón en los labios? ¡Alabados sean Changó y Papa Ogún, su valiente guerrero! Dijo Mama Ochú llorando de alegría al escuchar el relato del recién llegado. Y así fue como José Clemente recobró el color que Pateco le había escondido para escarmentar a la familia Montero, cuya hacienda y vieja molienda consumió el fuego de... ¿Cómo resolver los problemas planteados por el cuento? En primera instancia, José Clemente, un niño con el cuerpo blanco y la cabeza negra. Por eso los muñecos de trapo, que nos facilitaban resolver ese problema. Hicimos un José Clemente pequeñito de la tradición del muñeco de trapo. Pero ¿cómo hacerlo crecer? ¿Un muñeco de trapo gigante? Pues no. A través del juego creador, utilizamos otra tradición nuestra, la tradición del juego del cuerpo de una persona con las manos de otra. Por la gama de colores de piel de los teatreros ambulantes, pudimos crear nuestro propio José Clemente. Entonces, con estos materiales de desecho, con tela, botones, hilo, vainas de flamboyán, creamos los otros personajes. En la misma forma, ustedes pueden hacerlo para recrear sus propios cuentos, como lo hicieron los teatreros ambulantes del Colegio Universitario de Calley. Alabados sean Changó y Papa Ogún, su valiente guerrero. El negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente perdidamente se enamoró en el río de la Plata de la mulata María Lao. El negro José Clemente